Abamelwane uNovotile Gijana noThembeka Mrhiga babulawa kwiiveki nje ezilandelanayo. Kwikhaya lakwaGijana, abasolwa bangena bahlaba le nkonde phambi komzukulwana wakhe. Elinye ixhoba laxhaxhwa laze latshiswa emzini walo. Hayi, asikho safe apha ekhayeni. Khaba benke ndazama uqhagamshelana nepolisi. Abantwana bayoyika, especially lo bekwenzekele into phambi kwakhe. Bake kwarhatyela nje kasafuni nophuma. Sekulithuba bejongene namanani aphezulu olwaphulomthetho kule ngingqi. Kunyaka ophelileyo bekuxhaphake udutyulwano. Nabo bathe barhanelwa baze bavalelwa sibabone sebekhona. Umzekelo, lo mama wakwaGijana bakhona abantu beberhanelwe babanjwa. Kodwa sithe simngcwaba babe sebelapha abo bantu. Yona iyakhathaza and iyanda eMpuma Koloni okanye yendele le nto yokubulawa kwabantu abadala, especially abakhehlakale, because umthetho usikuthethelele lubuleleyo. Isipolisa sithi siyawaphanda amatyala okubulalwa kweenkonde eMpindweni. Ngenene sibabambile abarhanelwa ababini nabathe betyholwa ngokuba babulala umama ona-77 ubudala kulaa ndawo yasesibangweni nezintse phaa elibode. Inkqubo yobulungisa iyabongozwa isebenzisane nesipolisa ukuze kukhuselwe amaxhoba neentsapho zawo. Ndingulwandile Mbulali, eMthatha.